A Jamie Mullen. Disney ar as y tu allan iddo. Yn ôl a Jamie Mullen gan Mendes. Bailey fyna Paulo Mendes! O, na chi gol campus. Na chi gol hyfryd gan y tîm cartra. Yr 1-2. A Paulo Mendes y manteisio ar Bailey gefn y rwyd. Cei Connah 1, Flint dim. Owens. Yma Harrington at Quay, at Chris Owens. Owens ar creisiad! Uniad fymryn heibio'r postyn gan Craig Horan. Symudiad slick unwaith eto. A Craig Horan mor agos at dyblu'r fantais. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Pawb yn ôl i'r Flint. Chris Owens, Bale yn rhydd yn y cwrt ac i gefn y rwyd a George Horan sydd yn dathlu. Y gig yn cael ei chwipio i mewn gan Chris Owens. Blerwch amddiffynol gan yr ymwelwyr. Yr tîm cartra ymhellach ar y blaen. Cei Connah 2, y Flint dim. Byrne ar gig gol i Cei Connah. Cai Edwards ar y piniad. Eardley. Curran. Mendes. Jamie Mullen. Oedd o werth mentro'r y cynnig cyntaf Jamie Mullen. Gwaith da gan Cei Connah. Ond mae wedi mynd allan am gig gornel. Disney, dan bwysau gan Mike Wilde. Wilde yn dwyn y bêl gan John Disney. Bêl i fyny'r canad am Callum Bradley. O, na drosedd yn y fan yna. Dyna mae cefnogwyr y Flint yn ei hawlio. Mae Jack Kenny i lawr wedi ynafu. A dyna pan bod y golwr yn ei alw fo'n syth draw. Jack Kenny. Torri i fraich dde. Felly'n cael ei gario ddi ar y cae.